Akhirnya sampai, perjalanannya mantap. Mantap, bro. Dan umpan dan. Hah? Umpan. Umpannya pakai apa? Cacing kalung. Cacing kalung. Ayo. Ikan tamra, yo. Ampal, yo. Yo. Ini apa namanya, Mantap. Mancing mania mantap. Lain aku. Berat, gokil. Baong anaknya cicitnya, woi. Black Broad gokil. Mantap. Mantap, Black Broad gokil. Rilis. Rilis. Aku nama di dia anu kata. Sekarang kita pindah spot dari masih aliran Cisadane. Kita baru mendapatkan ini, cuy. Tetap semangat, Black Broad, mantap. Ikan ampala. Ampala lagi. Black Broad gokil. Mantap. Gokil, brother. Aji, badak cuy, badak. Liatin dulu atuh. Badak bro, badak. Ah kalah, eta mah enggak mah. Kalau enggak mah bro, jadi loba ya. Black Broad, Black Broad. Black Broad gokil, brother. Mantap. Mantap Black Broad. Sedikit cemas, banyak
Deketan ke dia. Black Broad gokil. Salam perpisahan dulu lah. Hey, stay. Hari sudah sore. Terakhir ya mancing ya sekarang ya. Sudah sore. Balik. Siap kita pulang. Oke. Sampai ketemu di waktu selanjutnya. Black Broad dulu. Black Broad. Broad mantap. Oke. Alhamdulillah, ikan bro. Oh. Nice kalau saya. Black Broad. Gokil. Perjuangan nggak sia-sia bosku. Black Broad gokil. Wah. Rilis. Rilis. Bilang aja bang.